king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Kekatamu la pung pigunaman ding limang misterios ning ligaya. Ing mumunang misterios ning ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios ning ligaya, ing pamaitas na banua nang Jesucristo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning infierno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. San Antonio ning Padua. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mo kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. San Antonio ning Padua. Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mo kami. Ing kapat a misterios ning ligaya, ing pamiyuli na banua ning anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning infierno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. San Antonio ning Padua. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, i mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning ligaya, ing pangakruna na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. San Antonio ning Padua. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna. Bapu Reynang Indung mamakalulu, bie ampong yumu, mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi kang pepalakwan a anak nang Eva. Ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patalunan mu kami, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus ning pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bungang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming sukat apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang nakaraang karanasang sinodo sa ating Arkidiosesis ng San Fernando ay nagbunga ng mas malaking sigasig at pagnanais mula sa ating kapwa na maging mas aktibo sa ating simbahan. Isa sa mga malalim na pananaw ng Arkidiosesis ang isang maging simbahang may malawakang pakikilahok, simbahan ng mga dukha, at isang evangelized at evangelizing church. Ang pagtatalaga ng Basic Ecclesial Communities o BEC na bahagi ng ating Archdiocesan Integrated Pastoral Plan ay isa sa mga regalong pinagkaloob sa atin ng Banal na Espiritu para sa samahan ng ating mga kapatid na kapos at nakakalimutan. Ang mga BECs ay naipakilala noong Ikalawang Konsilyo Batikano bilang isang konkretong pagsasakatuparan ng communitarian model ng simbahan. Noong 1990, ipinahayag ni Pope Saint John Paul II sa kanyang apostolic exhortation, Ecclesia in Asia, ang kahalagahan ng BEC bilang isang mabisang paraan sa pagpapalaganap ng mabuting balita. Sa ating bansa, kinakailangan pang higit ang pagtataguyod ng BEC. Pinapakita ng datos na 20% lamang po sa mga Katoliko ang aktibo sa simbahan. Ito ay kahit na karamihan sa mga tao sa Pilipinas ay Katoliko. Sa ating lalawigang Pampanga, nasa 18.9% lamang ang tinatayang bilang ng mga Katoliko ang nagsisimba tuwing Linggo. Itong mga pag-aaral na isinagawa sa mga parokya ay nagpapakita ng pangangailangan ng Arkidiosesis ng San Fernando na magtatag, magtaguyod, at magsulong ng mga BECs sa lahat ng parokya, institusyon, komisyon, at ahensya nito. Ano nga ba ang BEC? Ang salitang basic ay tumutukoy sa humigit kumulang 80% na hindi nakakasimba sa ating arkidiosesis. Karamihan ay nasa laylayan at ang mga marginalized o naisasantabi. Ang isang BEC ay binubuo ng higit kumulang 10 katao mula sa isang kapitbahayan, karaniwang lugar ng trabaho, sektor, kapilya, o ministeryo. Ito ay tinatawag na cell. Ang bawat cell ay tinuturing na isang simbahan na nakasentro sa Santisima Trinidad, Diyos Ama, Anak, at Espiritu Santo. Ito ay nagtitipon at nabubuhay sa pamamagitan ng salita ng Diyos at ang mga sakramento, lalo na ang Eukaristia. Sila ay ginagabayan ng Church Magisterium at mga gawain ng simbahan. Sila ay kaisa at regular na pinaglilingkuran ng kanilang mga pari kasama ang mga pinunong laiko. Ito ang ecclesial part ng BEC. Ang community o pamayanan ng mga cell ay nagpapaunlad sa mga miyembro nito ng isang malakas na pakikiramdam ng pagiging kabilang, responsibilidad sa isa't isa at sa mas malaking komunidad. Ang bawat miyembro ay nagpapalaganap ng mabuting balita sa iba't ibang paraan sa pamamagitan ng buo at aktibong pakikilahok sa liturhiya. Ang mga miyembro ay lumalaki sa kaalaman, pangangalaga, pagpapagaling, pagpapatawad, pagmamahal sa isa't isa, at pagmamalasakit. Ang komunidad ay isa sa puso at isipan sa pagtataguyod ng integral na pag-unlad, katarungan at kapayapaan, pagtatanggol sa ekolohikal na integridad, pagtataguyod ng pamayanan, pagpupursige ng programa sa paglutas ng kahirapan, pagsulong ng pagkakapantay-pantay ng kasarian, pangangalaga sa mga katutubo, at pagbibigay ng lakas sa kabataan. Sa pagtatapos ng Mayo 2025, inihikayat ko ang lahat ng mga parokya sa Arkidiosesis ng San Fernando na magkaroon, may naitatag, at may nabuo na ng mga BEC Parish Core Groups. Gayundin, ang Mother of Good Counsel Seminary, mga paaralang Katoliko, dambana, at iba pang mga institusyong Katoliko sa ating arkidiosesis ay mayakma din ng BEC sa mga paraan na angkop o naangkop sa kani-kanilang mga institusyon at sitwasyon. Inaasahan ko po ang inyong pakikilahok kasama ang panalangin sa bawat isa. At pagpalain po kayo ng makapangyarihang Diyos, ng Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Matrimonyo. Mr. Elerico Franz Morales, at Miss Marilyn David, parehong manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king June 10, 2023, a maganap keti Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Mr. RJ Banal, a manuknangan Malpitic, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Jessa Nosta Evaristo, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king June 17, 2023, a maganap king Parish of the Lord's Ascension, Lourdes Heights Subdivision, City of San Fernando, Pampanga. Mr. John Vincent Pangilinan, a manuknangan Santa Ana, Pampanga, at Miss Rica Ceres Martin, a manuknangan San Rafael, Mexico, Pampanga, makatakdang kasal king June 17, 2023, a maganap king Santo Domingo Parish, Santo Domingo, Mexico, Pampanga. Mr. Murphy Ginto, a manuknangan Bacolor, Pampanga, at Miss Vanessa Aganan, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king June 24, 2023, a maganap king San Guillermo Parish, Villa de Bacolor, Pampanga. Mr. John Michael Henson, a manuknangan Porac, Pampanga, at Miss Judy Bulaon, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king June 28, 2023, a maganap king San Guillermo Parish, Villa de Bacolor, Pampanga. Mr. Harold Pasion, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Tricia Ann Sadsad, a manuknangan Saint Anthony Subdivision, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king July 1, 2023, a maganap king Sacred Heart Parish, Telabastagan, City of San Fernando, Pampanga. Antimurin, Mr. Reggie Dampil, a manuknangan Lubao, Pampanga, at Miss Antoinette Cunanan, a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king July 16, 2023, a maganap king Parokya de San Agustin, Lubao, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kaniting banal a misa, yabe taya king kapasalamatan tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul. Lalung-lalu na ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Rodolfo Di Macali, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mr. and Mrs. Remio Soto, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Anonuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Samia family, Gloria Matic, Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Sinia Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Mirna Naga, Luz Angeles, Ruben Ocampo, kambe da ring karelang familia. Para king makapasubaling kayaduanan da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Janine Maun, Mr. and Mrs. Fidel Gozun, Mr. and Mrs. Enrico Morales, Victoria May Gigante, kambe da ring karelang familia. Para king aldo rang kebaitan di Jerry Nakpil, Arturo Lampa king kayang 70th birthday. King malagwang kapaldanan da ri Carmen Ronquillo at Mylene Lopez. Panalangin ampon panalala para karing kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na king kaladua da ri Edgardo De Leon, Adela Hilario, Emilardo Yalung para king karelang death anniversary, para king 9 days nang Arnold Cabuso, Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Segundo, Isabel, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Nicolasa, Teresita, Aguinaldo, Jose, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Joseph, Alvin, Francisco, Richard, Lydia, Ronald, Asuncion, Rafael, Darwin, Dalisay, Rene, Domingo Senior, Manuela, Manuel Senior, Francisca, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Mitipun anting metung a familia, pupuri at pasalamat king Ginu, makiabe tamu king dalit a pamuklat. king Ibpa at Anak nang nuan, at king Espiritu, kasan metung da, purian ya at paligayan ngeni't kapilan man. Purian ya at paligayan ngeni't kapilan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, misan pa makatipun tamu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, kaniting solemnidad ning Santisima Trinidad. Atlung persona king metung a Dios, mibubuklud king lugud. Itamu man sana makiagum tamu't kabang daranasan taya king bie ing Santisima Trinidad, mabiasa tamung makisanmetung, tutulak na ning lugud. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakalulu, Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu. Manalangin tamu. Pupurian da ka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, Kristong Ginu at Talapagligtas, Espiritu ning lugud. Bubulalag mu ing kekang sarili king kabubusalan ning kekeng pangatau. Agyagan mu keng makirake king kekang bie at lugud. Metung a Dios, atlung persona. Manatili ka sana king balayan a miyubug king kekang wangis, malapit king yatu a pagdala nang bie ning kekang lugud. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung a Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Itang abak a maranun, minukyat ya king bunduk ning Sinai i Moises. Bibitbitan na la ring tinabas a batu, antimo ing inutus na keya ning Ginu. Tinipa ya ing Ginu busal na ning biga at tinalakad ya siping nang Moises, at sinabi na ing lagyu na Ginu. Linabas ya kanita ing Ginu king arapan nang Moises, at kilait na, "Aku ing Ginu, metung kung Dios a mapaglunus ampong maganaka. E agad mimimua at papakit kung maragul a lugud a e kukupas at katapatan." Dinuku ya kanita i Moises king gabun at saka ya sinamba. Nganang migsalita, "Ginu, nung tutu pin tutula kayu kanaku, aduan ku ing mantabe kayu sana kekami, lipat ding mangasias la buntuk ding taung deti. Patawaran yu ing kekaming dewakan at pamikasala, at tanggapan yu se sana bilang sarili yung balen." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ligaya at kapurian king kapilan pa man. Ligaya at kapurian king kapilan pa man. Pupurian da ka, O Ginu, ing Dios da ring pipumpunan mi. Karapat-dapat kang parangalan king alang kapupusan. Purian ya ing banal at maligaya mung lagyu. Karapat-dapat yang parangalan ngeni at king kapilan pa man. Ligaya at kapurian king kapilan pa man. Pupurian da ka king banal at maligaya mung tuknangan. Tune sanang ding himno midalit la keka. Ligaya at kapurian king kapilan pa man. Pupurian da ka king trono mung luklukan king banua. Babo ring kerubin at makalawe king karinan da ring mete. Karapat-dapat kang purian at parangalan king kapilan pa man. Ligaya at kapurian king kapilan pa man. Pupurian da ka, ika a makalukluk matas king tronong ari. Karapat-dapat kang dalitanan at parangalan king kapilan pa man. Ligaya at kapurian king kapilan pa man. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, pagkapilitan yu sanang maging ganap, tukyan yu ing kausukan ku. Misasanmetung kayu at mibibieng payapa. Ing Dios ning lugud at kapayapan mantabe ya kekayu. Mipapamuge kayu anting mikakapatad kang Kristo. Kukumustan da kayu ring kapatad tamu king iglesia. Mananu na sanang ing grasya ning Ginung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayung sabla. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya ing mayap a balita. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu, ing Dios ning kasalukuyan, ning milabas, at ning paintungul. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana kang Nicodemo, Uli ning lugud nang e mu nanu ning Dios king yatu, binye ne ing bugtung nang Anak, ban ing ninumang maniwala keya, e ya mate, nune mirinan yang bie alang angga. Uling tinubud ne ning Dios ing keyang Anak king yatu, e ban atulan ne at parusan ing yatu, nune ban miligtas ya ing yatu king kapamilatan na. Ing ninumang maniwala keya, e ya miatulan kaparusan. Dapot ing ninumang e maniwala keya, miatulan ne, uling e ya meniwala king bugtung nang Anak ning Dios. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Anti na pu ning binggit tamu nandin, magumpisa ya pu at pagmasusyan taya ngeni ing Domingo na ning Santisima Trinidad. Metung ya pung katuruanan, dogma na ning Santa Iglesia Katolika. At balu tamu pu misteryu ya. Ngami pin pane sasabi nung misteryu ya, o, e taya pu ataruk, e taya pu agyung pakiintindian, mamasamas. Pero, e me man akwang apakibaluan talaga keng kaisipan, pero malyari meng panamdaman. O ini pu ing pisabian tamu ngeni. Inumpisan taya pu ing bie tamu anting Katoliko, anting Kristiano, kapamilatan na ning Santisima Trinidad. E wari yan yang mabinyag tamu, nang sinabi nang pari, "Bibinyagan da ka king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo." At kaybat, mekumpil tamu, ne pu. Metampaling tamu ngan, ne pu. Balamu mu gigisingan na katamu na, "Oy, Katoliko ka, nyang anak ka, e mu balu ing milyari anyang mabinyag ka." Kayu pu, balu yu ing milyari anyang mabinyag kayu? Balu yu? Ali yu ne pu, lalu na retang mebinyag anak pu, e ra mu nung mebinyag kang makidad na ka. Ala kang balu, nya pin potang kumpil, kurusan na ka, kaybat tampalingan na ka. Bakit? Gising. Dapat mabie ka, makagising ka anting Kristiano. Nya pin pu ing anak, e wari agad-agad yang mumuna mung ituru. Rakal da pu reng lalapit dang anak kaku, "Among, among, biasa neng mangurus ing anak ku," ngana. "O sige na mu, a. Ay naman pa mu, nye, nye, nye," ngana. "Ole mu, biasa ya. Kagaling na," nga mung sumabi. Pero yang mumuna tamung diling tuturu. Anya naman ngeni, akaragulan ta ita. Daralan tamu, ne pu. Nanu mu, menduldul mu, "E, Diyos ko, Diyos ko," nga mu, mangurus na ka. Potang atsu ka keng bingit ning panganib, aksidente, o kaya biglang atin dinalang tricycle o motor keng arapan, "Ay, Diyos ko, salamat," nga mu, mangurus ka. Nya pin pu, e wari kagising ta pa mu. O ini na ing mumuna mung gagawan. Kabuklat da reng mata mu, mangurus na ka. "Salamat, Ginu ko." Itang tutu. Itang tutu, gagawan yu ita. Kasi reng aliwa kanu ngeni kagising da. Atin kung text, atin kung chat, nanu na ing bayu keng Facebook, ngana, o ita na kanu ing mumuna ngeni. Sana pu e mi papalitan, ne pu, nune ita pa mu rin ing akasanayan tamu. Kaybat na nita, sige, kapkapan mu na ing cellphone mu at lawen mu na ing masalese. Kaluguran kung kapatad, o ini ing kekatang pagmasusyan. Atlung Dios, metung a persona. Nya pin pu masira ya ing math kekatamu, ngaku kekayu every year, ne pu. Bakit? Kasi tiru da kekatamu, 1 plus 1 plus 1 is, maklak kayu naman pala buntuk keng math. Is 3, ne pu. Pero keni ing kekatang kapagmasusyan, 1 plus 1 plus 1 is still 1. Metung la kasi e. They are one. Ngana pung Pope Benedict, anyang manaral ya tungkul keng Santisima Trinidad, "Yes, God is one, but not alone. God is one, but not alone," ngana. Atlu ya pa mu rin, and the communion of love between the Father, the Son, and the Holy Spirit makes them one. Undivided unity, ngana. Pero gagampanan da ing karelang miyayaliwang pamangimut kekatamu. Mengari ya mu pu yan, lawen yu reng choir. Pilan la? Metung la mu? Menugsu ku pa, menabu kekayu keng mantung kung kasabi ku. Mikarugang ku. Pilan la, metung ya mu? Ali la, karakal da. Tingko nga 10? 2, 4, 6, 8, 9, kulang la 10. Pati pu ing titigtig. 10 la, ne? Pero, anyang migkanta la, pilan la boses? Metung mu. They sing in one voice. Pero, are they alone? No. Ali la, 10 la pin e. Makanyan ya naman pu, e wari, potang alimbawa, keng basketball. Potang manalbe kayu pu yan, NBA Finals na yata ngeni, ne pu. Potang kagaling da ring kekang team, nang sabian mu, "Ay, kagaling da kasi metung la mu," nga mu. Nung na metung, lima la ring atsu keng court, ne pu. Pero, kikimut la anting metung mu. Magobra la, atin kung mag-shoot, atin pung magguardia, atin pung magdepensa, atin pung mag-rebound, atin pung point guard. Dakal la gagawan, pero metung mu. Towards one direction, towards one objective. Anya metung la mu. One but not alone, nga tamu. Nya pin o ining kekatamung gagawan, potang mangurus tamu, potang kukurusan taya ing sarili tamu. Nya pin pu e wari, neng kai potang mangurus ka, balamu, you feel so safe. You feel na secured ka. Bakit? Atsu na ing Apung Ginu e, amu. Mengari pu anyang baybayu kung pari, makadistinu ku pu keni king Angeles, Holy Rosary, pisamban maragul. Mekumbira ku pung magmisa keni king Santa Lucia, keni pu San Fernando. Oneng baybayu ku pa mag-drive, tiki ke pu ing metung kareng sakristan ning Holy Rosary. Keta pung pamaglayag mi, ikit ku, kabanalan ning anak a ini, ngaku. Dinalan ke pu kasi Carmelite, mengurus ya. Chevalier, mengurus ne naman. Keni pu king Sacred Heart, Telabastagan, mengurus ne na naman. San Agustin, Dolores, mengurus ne na naman, ne pu. Anyang malapit na ke pu Cathedral, tapung pakorba keta king Jose Abad Santos, mengurus ne na naman. Sinagap ku ne. Bakit nanu ita? Paburen yu ne. E ne kekatamu ita. Pero, o yan ing kekatamung papasyag. Ne pu, they are one, but not alone. O ini ing kekatamung palikwanan mu naman king bie. Potang bisa tang makisanmetung. Potang bisa tamung makiagum king metung a pamisanmetung. Alimbawa namu, ing familia, ne pu. O bat ing tatang magpursigi ya keng obra na? Ot pagkapilitan na rugung maging mayap a padre de familia? O bat ing ima magpakasakit yang makanyan keng obrang bale, alimbawa, pati na king pamanintunan, malingap karing anak na, magkapilit yang maging mayap a asawa, mayap a ima karing keyang anak? O bat deng anak, lalu na reng mayap a anak, magkapilit lang mag-aral masalese, bang kanita dinan dong tula, saya, deng karelang pengari? Bakit magkapilit lang maging mapamintu at marespetu at magalang karing karelang pengari? Bakit? Because they want to be one. Nya pin pu atin tang ausan e wari, one big happy family. Potang magaganap la rening egana-gana nga reni. Ngaku pin, what prompts them, what moves them towards that unity is love. Anything that contradicts love will destroy unity. E nanu man pung bage salangsang keng lugud, salangsang kakontra na ning lugud, masira ya pu ing pamisanmetung. Balikan ta la pu retang halimbawa ta nandin. Nanu la wari reng sasalangsang keng lugud? Inggit, selos, selfishness, pangamakasarili, ne pu. Sung linub no reng egana-ganang den, siran da ne ing pamisanmetung. Halimbawa, keng choir, kakanta ke mu. O neng buri ku, lunto ku, bida ku. Anya, pakasikan-sikan ku ing boses ku. Masira ing harmony. Masira ya pu itang ausan dang blending, ne pu. Uli ka nakasikan a boses. Nang milyari, e di mesira. Potang keng basketball, aba, yang shoot nga mu. Aku naman ing mag-shoot. O, nena ka man shooter, ne pu. Mas magaling ka keng depensa. At kaybat pigkapilitan mung maging shooter, nakakarakal sinirang bola, ne pu, sinirang pagkakataon. Anya, mesambut kayu. Bakit? Kasi, mengibabo na itang inggit, mengibabo na itang selos, mengibabo na itang aku, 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 pangamakasarili, ne pu. Nya masira ya ing egana-gana. O te ye pu lawen, 43 years. Ala nang Eat Bulaga. O reng Marites, balu re, ne pu. Pero e ku balu ing tutung milyari, pero siguru, ot mesira ing pamisasanmetung, pota ating mesira king karelang lugud, ne pu. O yan ing tuturu na kekatamu ning piestang aite. Na itamu ngan, magnasa tang misasanmetung. Anting metung a parokya, as one parish community, and one faith, metung a kasalpantayanan, dimdam taya ing obispo nandin, tungkul keng basic ecclesial community, misasanmetung, miyayabe-yabe, ne pu, at papakit ing masabal, ing lingap king metung at metung. Papakit ing lugud, in short. O yan ing daralan na kekatamu ning Santisima Trinidad. Atlu la, pero metung la mu. E la masira kapilan man. Pane ke pung gagamitan ini, paganaka ke mu kekayu. ing Santisima Trinidad mengari ya pung kape. Ale? Three in one, ngana. Ong dyang piabe-abe ra ko pu, ikayu ngan, abe-abe kayu, saup-saup kayu, bulus ke ing three in one keni, at saka ku sabian kekayu, sige na mu, pikawa-kawan yan ye yan, ing kape ketang gatas keng mayumu, ong dyang numanu kayu, e yu agawa iti. Nung agawa yu man, piabe-abe kung pasibayu, dinan keng mapaling danum. O, ngeni. Ali mu ne. Potang miyabe-abe ne, tsaka me dinogo, metung ne yan. Pero potang takman me, ilupan me, alalasa me ing kape. Alalasa me ing mayumu. Alalasa me ing gatas, ne pu. Pero metung ya mu. Anti ya mu wari kanyan ing Santisima Trinidad, e me apikawani uling matinding pamikakalugud da king metung at metung. The love in the Father and the Son and the Holy Spirit. At ining lugud a ini, pagkalub da kekatamu. Anya pin pu keng ebanghelyu dimdam tamu, "For God so loved the world." King e mu nanung lugud na ning Dios king tau, pesiag na ing keyang sarili bilang ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Na balang mangurus ta sana, potang ituldu taya ing Ibpa king kanwan, ing keyang kabiasnan, ing keyang gelingan, ya sang manatili king balang metung kekatamu. Potang ituru taya ing Anak, turu taya ing pusu tamu, mabiasa tang lugud nung makananu lang linugud. At potang ituru tala ring kekatamung takde, dening kekatang balikat, Espiritu Santo, mipasiknangan ta sana kapamilatan da, ban agawa, itulak da katamu, ban daptan ipanaral ing mayap a balita ning lugud karing aliwa. Oyni ing Santisima Trinidad, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Talakad ta pu, ipasiag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Anak na katamu ning Ibpang atsu banua, kapamilatan ning Anak nang Jesucristo. Manalangin tamu king Dios a Ibpa tamu, kapamilatan ning upaya ning Banal a Espiritu. At ngatangan pung sumabi, O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman mu ing kekaming panalangin. O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman mu ing kekaming panalangin. Para king kapamisanan ning Santa Iglesia, ing balayan ning Dios, ban parati tayang sasamban ing Ginu, king espiritu at king katutuan, at maging siwala ning mabilug a yatu, king pamamuri keya, manalangin ta king Ginu. O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman mu ing kekaming panalangin. Para karing magdulap king Dios, king kasalpantayanan at king pamag-alinlangan, ban atagpuan de at ding maniwala keya, maging mapakumbaba la sanang tanda, painturu keya, manalangin ta king Ginu. O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman mu ing kekaming panalangin. Para karing sinugat ning bie, para karing masias a pusu, para karing e bisang mamatawad o manintun kapatawaran, ban mabiasa la king kamu ning Dios, maging mabandi king ganaka at pamikadamayan, manalangin ta king Ginu. O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman mu ing kekaming panalangin. Para kaniting komunidad, ban bukluran na katamu ning Banal a Espiritu, karing buklud ning pamikaluguran at pamisanmetung, at ding kekatang pamamuge kapayapan king Eukaristia, maging tanda na la naman ning aldo-aldo tang pamibie-bie. Manalangin ta king Ginu. O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman mu ing kekaming panalangin. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung miyangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman mu ing kekaming panalangin. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, pagkatiwala mi ing kekeng sarili keka, kambe ning kaligaligan at kapagmasabalan mi. Saupan mu keng parating magdulap king lupa mu at maigit malalam makirake king bie mu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning keyang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, papagbanalan mu reting ain at kapamilatan da, gawan mu keng ganap a daun keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Masaya ming papasyag ing kekaming kasalpantayanan king misteryu ning kekang kadiosan. Bilalag mu ing kekang ligaya, antimo ing ligaya na naman ning Anak mu at ning Banal a Espiritu. Atlung personang pante-pante king kamalan, alang pamialiwa king ligaya, dapot metung a Ginu, metung a Dios, a kapilan man misasamban king alang kapupusan mung ligaya. Uli nita, kambe ring koro ring sablang anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan manalangin. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami yang kekami gaganakan, pangasubli mung mebie kekami pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu kekami panenayan. Amen. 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 Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na, kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalanging tiru na ning Ginu. Tsura na. Baklak ya. Itangan pu. Ibpa mi, atsu ka banua. Wala masyadong bass. Mabilis masyado. Lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung ta king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot digkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad mi ngan atyu king kekong pibale-bale a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu kung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Ginung Dios, sasamban da ka, metung a Trinidad ding persona, metung a alang anggang Dios, mananu na sanang ing kasalpantayanan mi at ing sakramentong tinggap mi, pagdalan nong kalusugan ding katawan mi't kaisipan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit. Pasibayu pu, first Sunday ngeni, ing pung kekatamung Vocations Committee mag-apil ya kekayu para keng kasaupan kareng magpari. Karen pung kekatamung seminarista, kasalukuyan da pung makabakasyun ngeni, megumpisa la pu last week, ne? At ngali 2 months ya kanini, pero atin la pung summer program deng mapilan karela, anya e ta la pu akit pa mu kanyan, e la pa makapag-serve keni. Pero kaybat na pu niyang kanyan, ya pin ing karelang enrollment pasibayu. Ing pane ku pung panyawad at pakisabing mayap kekayu. Kasi pu 50% na ning karelang fees keng seminaryo, ko-cover na ning kekatamu pung Vocations Committee. And during the enrollment, atin pu kasing mapilan a additional babayaran dang fees. Anya, daragul ya pu ing kekatamung share para karita. Anya, sana pu saupan ta la at antabayanan. Abanggit de pu nandin, ita, ita pa pung metung a announcement kareng keng kumpil. E ya sasabian ing date nung kapilan. Kapabaluan para king Kumpil 2023. Karen pung pengari a ating anak a mayaring grade 3 ngening banua ngeni, malyari yu pung ipalista para king pamagaral at pamagsadya king Kumpil at First Communion king August 2023. Kareta naman pung anak a lampas nang grade 3 at e pa mekumpil at mag-first communion, malyari la naman pung palista at makiabe. O reni pu ring schedule na ning registration o pamipalista. Pasibayuan ku pu, registration la pa mu pu reni. June 17, 2023, Sabadu, alas 8 anggang alas 10 na ning abak, king Parish Hall. June 24, 2023, Sabadu, alas 8 anggang alas 10 ning abak. At katataulian, July 1, 2023, Sabadu, alas 8 anggang alas 10 na ning abak. So, atin tamu pung atlung Sabadung pamagpalista. Pasibayuan ku pu, June 17, June 24, July 1, alas 8 anggang alas 10 ning abak, keta pu king Parish Hall. Nanu la pu ring requirements? Pakidala la pu ring baptismal certificate da ring anak at personal a black ballpen. Dakal pung salamat. Kalupa na pu ning sadya, e mi ya pu i-announce nung kapilan ing aliwa, potang malapit na mu kanta la mangulu, ne pu. Anya pin, makipag-coordinate tamu pu kareng kekatang katekista, karetang mebanggit a dates. All Saturdays, last week of June, ampo pu itang first Saturday of July. Karen pung mag-aral outside keni king Bulaon, buri sabian na keng public school, ne pu. Makikit kayu naman pu karetang dates a sinabi ra. Kasi pu, atin nang linapit kanaku deng aliwang anak mag-aral kareng private, non-sectarian schools, yari na ing klase ra, makabakasyun na la. Deni pung kekatamu, mag-aral la pa nung e ku magkamali. So, e la pu agnan mayari. Pota-potang karas na pu nitang seminar, mag-aral no reng anak yu keng private, ne pu. Anya pin, we will make special arrangement kareng kekatang katekista for them to have special classes. Bakanta pu balu mi mu naman. Makanyan mu naman pu, e kayu marine nung medyu makidad na kayu, like teenager o kaya mekad mag-obra na, kasi neng kai kakasal ne mu, e pa pala mekumpil. Pota pu atin pang makanyan kareng familia tamu, e ko pu marine, we will give you special catechetical class, bang kanita makapakiabe kayu pu ketang kumpil. E da na ko man pu yabe karetang anak, ne pu. Dinan da kayu pung special class para pu keng kumpil, preparation for kumpil. Atin ko pung kutang? Kuya na ko na naman. Talakad ta na pu para king pamamendisyun. Buri ra ko pung pasalamatan ketang kekatamu pung kapupusan na ning Flores de Mayo, kareng pung tinanggap karing malalarawan, karing karelang pibale-bale, dakal pung salamat, at keta pung matagumpe tamung prosesyun, anya pung kapupusan ning Flores de Maria. Thank you pu kekayu ngan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan.